Malɛ, malɛ. Yɛn ɛ da̱ŋ rɛw ci ben tɔnɛ. Please share it, tak message mi, tak message mi cɛk cɛk. Ŋa̱cä jɛ yɛn ni te Gambɛla. Ca dee tuɔɔk dee yɛn ko mi liŋ yɛn a yɛn ni da̱ŋ dhieec ŋuan ci ben tɔnɛ dee yɛn moc kɛ thumbs up di kulɛ ŋa̱cä wee. It's working. Liŋ yɛn. Hello, welcome, welcome. All right. Cɛn bi jany alɔŋ ba mi lat ba lat kä ba ko ba kä lät kɔkiɛn. Ŋa̱cä ci ni ti ŋuan cikɛ ruac bat ruac ba lat. Diɛw jɛ bɛ tekɛ dääk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä tin ca lat already. Please share it. Kɛ message mi very important. Wëë kä kɔn ba lat kɛ thok Nuärä mi tëëkɛ jur ti la ni ti la mɛnhikä. Ti dɔ̱ŋ cia ruac ɛn lat mi cia bi liŋ because wëë ca yɛ luɔt. This message is going to my fellow Nuers, and I'm going to use Nuer, not English. If you cannot understand me, I apologize. This means this message doesn't really concern any non-Nuer speaking individual. Welcome. Share it. We will go from here. Jalä Madiŋ Kueth, aka Nyikoor Madiŋ Kueth kiɛ Madiŋ Kueth a ciɛk. It's been a while. Ci kɔn cä jäny kä media, thilɛ mi cä mɛ lar. When I'm quiet, I think wä kɔn a gɔw. Kiɛ cäŋ ci kɔn wä a gɔw ti diaal ci ka la ni diaal. Kɛ ti na thin bä ti la ruac kä social media. Tin lat kɛn kɛ bä cärɛ mi ro̱ŋ kä. Especially ni ti ŋäc mi lat kɛn. In walɛ ca bak ɛn wä ni ci bär ci kɛ Nuäri ci kɛn ka attack kä Gambɛla. Kä cɛ pay tuɔɔk mi ti thin wen. Kä ci kɛn a lat bä ɛn ɣöö bikɛ Nuäri bi kɛn ka attack. Cɛn kɛ mi ca gɔr nhial thɔŋ mi ɣöö message dee wee kä yɛ yɛn ŋuɛni. Amäni ram nɛn kuäärä rɛwdɛ kä Gambɛla tëëk ɣöö ba larɛ. Ala yɛn ŋuɛni ti cual kɛ Gen Z ti today. Ti la ŋuɛni Nuäri. Wec lɛ ja gaŋ ŋuɛni most of the time. Kiɛ ni ciaŋ. Ala ta̱a̱n ti kɔn thi̱n kä Africa kɛɛliw in general. Ala ŋuɛni kɛ nööŋ kɛ ɣɔn kɛnɛ dee kɛn change dee kɛn a lat. Most of the time ci di̱n ɣöö kap kɛ ko̱r. Mi tëëkɛ nɛy ti kui̱ ɛ cɛŋ jiäk. Ala kɔn Nuäri cuc kɔn gua̱n diaal kä South Sudan, kä Sudan. Ɛn gua̱a̱m mi te kɔn thi̱n, cuc kɔn thi̱n. Ɛn ɛmɔ dee kɔn thiec ɛ ɣöö ŋu mi dui̱r kɔn. A ciɛk riɛk in te kä Gambɛla mi lät bärɛ. Cuarɛ jɛ guic ɛ ɣöö riɛkdan i̱ kamdan kɛ kɛ. Te tha̱a̱ŋ te thi̱n kä ci di̱n jɛn ɛlɔ̱ŋ ala diversion mi lat kɛ jɛ sometime la go̱o̱rɛ wä ba guic. Kɔn Nuäri te kɔn kɛ lack of strategy. Nɛ mɛ go̱o̱r kɔn strategy mi dee kueŋ piny. Ŋa̱c ɣöö wä kɔn i̱di. Kä dee kɔn kulɛ ŋa̱c ɣöö wä kɔn ni. Politically banɛ te ni. Especially kä Gambɛla. Ala bär ŋäc kɛn ɛ ɣöö cieŋdan in cualä Gambɛla ciɛ dhɔriɛn kä rɔ̱diɛn. Ci kɛn ɛ kui̱c. Kä mun Gambɛla ci kɛn ɛ kui̱c ɣöö ciɛ mundiɛn. Mun do̱ri da̱ŋ di̱i̱t kɔn te Gambɛla. Ciɛ own kɛn. Duŋni rikiɛn tin te kamnikiɛn kɛn bär kä rɔ̱diɛn. Ku kɛn kɛ la wiaa thuk kɛ jɔk Nuäärä bakɛ Nuäärä näk. Ɛn state ɣöö dee kɛn cua ŋuŋ ni jɛ mi ci kuäär wi̱i̱ kiɛɛr cɛ ben ala kuäär kä lo̱kɛ jɛ ji̱ bär raar. Dee kɛn cua ŋuŋ ni jɛ kuäär wi̱i̱ kiɛɛr ɣöö ci nɛ i̱ go̱r. But ko ci kɛn go̱r bi kɛn lɛl inɔ. Ba diversion ba kulɛ play kä ɣöö itekɛ Nuäri ti na̱kä ba kulɛ guic nhial thɔŋ mi ɛ Beer, ɛ Beer Gicith. Kam duuri ikɛ kɛn lukɛ rɔɔdiɛn tɔni. Wal min go̱o̱r kɛn ɛ thuɔ̱k kɛn bär ɛ ɣöö kuäär te wi̱i̱ kɔam ɔ ci kɛn ɛ go̱o̱r, go̱o̱r kɛn ɛ ram mi dɔ̱diɛn. Ɛ kɛl. Refugees tin te kä piny du kiɛ gua̱th tin kɔn te refugees diaal thin. Agreement te kam UN kɛn ɛ federal. Ŋäc kɛn ɛ kɛn bär ci ɣöö kui̱ kɛn ɛ. Ɛn ɣöö kɛn refugees nyuur kɛn kɛ tet kumɛ Ethiopia ŋäc kɛn ɛ. Ba tɛɛrikiɛn nyin ko̱rikiɛn kamnikiɛn cɛ bi mɛ tuɔɔk bi bäri bɛ ko̱r tɛɛri bɛ bar dɔŋ bɛ yuan mac thilɛ jɛ. Ɛ jɛn ɣöö ba tɛɛr kɛ pua̱nyni kɔn, ba tɛɛr pua̱nyni kɔn, ba nɛ kɔn näk. Bɛ kulɛ ŋot ji̱ kɛn duundiɛn go̱o̱r kɛn. Bi kulɛ ŋot kuäärä ba kulɛ wä bäri nyuɔn kɛn a an tɛmɛ kuäärä a wä kɛ kɛ. Even though tɛn kɛn kuäärä kä ŋot dɛ mi näk kɛ Nuäri. Bɛ kulɛ cie bi kuäärä bɛ kulɛ continue tëë kɛn ciaŋ kua kɔn lɛ confuse. La bi kɔr kula jiɛc wä kɔn yieth kɛ bär. Wal mi go̱o̱r kɔn ɛ mi go̱o̱r bär ɛ ci di̱n ɣöö dee kɛn kɔn kumär juɔc rɛy muɔ̱ɔ̱n Gambɛl, muɔ̱ɔ̱n Gambɛl nan ci bär kɔn dee juɔc thi̱n thilɛ jɛ cäŋ ci kɔn yieth kɛ ŋuɔ̱t ɛ thɛ gua̱a̱ wä kɔn thi̱n. But then destruction kä ɣöö insecurity ba kulɛ continue. Ba kuäär ba woc ba bar dɔŋ nyɔk ɛnɔnɛ. Jɛn strategy ci bär ɛ ka̱m raar kɛ kui̱dan. That is my understanding, and I know that ci kɔn ɛ kui̱c ɛ te ri̱wdan ŋäc kɔn. La wä bär pua̱nykiɛn mi lät kɛn ɛmɛ ci kɛn ɛ bi mɛ luäŋ. Ɛ bi Nuäri bi kɛn kɛ ba̱ny Gambɛl cɛ bi tuɔɔk. But insecurity bɛ continue ni ciaŋ. Yɛn ŋuɛ̈ni min lät bärä lat kɛ jɛ wi̱c in gua̱a̱mɛ kä diaspora te nɛɛkiɛn thi̱n use kɛn yio̱o̱kiɛn. The same way la jäl kɛ kɛ mäni yɛn bä dee yɛn jal kɛ jɛ. Thar ci nɛ kɔn ɣɔn cakɛ lät thi̱n ci nɛ yɛ luäk. Diɛ wä jɛ the same thing cɛ bi tuɔɔk this time. Ku tëëk ci rɔ̱diɛn ben la̱t. Cuarɛ nɛ lip kɔn i̱ tekä diaspora dee tëëk mi bakɛ la̱t. Nɛ mɛ nɛn mɛ bia lɛl ɔ. Mi tëëk mi ba lor yɛ ba yɛ kul lor. But yɛn gaŋ rɔ̱dun. Kä ciɛ wä bia jiɛn tɛny tɛny nhiam nath tëë ko̱r kap yɛn. Kɛ ɛ one way. Duɔ̱ɔ̱p mi lät kɛn kɛ jɛ amäni yɛn bä dee yɛn a la̱t kɛ jɛ. Nɛ mɔ jan thi̱n. Duundɛ wä kɔn cuarɛ nɛ expect dɔ̱ŋ kä tëëk mi bi nɛ yɛ la̱t ɛn gua̱a̱mɛ lɔ̱ŋ. I̱ bakɔ rɔ jiɛc i̱ ba mi thar ba yɛ kulɛ wä organize kɛ tëë di yɛn i̱ gaŋ rɔ̱dun kä yɛn pa̱nykun kɛn yɛn i̱ ti li̱w. Kä kɛn yɛn i̱ ti na̱kä. Ciɛ ŋuɛ̈ni ti na̱kä näkä ŋuɛ̈ni ti ce̱tkɛ yɛ. Ji̱ ram mi ca dämuɔɔr näk ɔ, ji̱ ram mi ca gat guur näk ɔ. Ti kɛ responsibility kä ɣöö nɛ bi gat guur bi col. Just as much as kɔn kɛ responsibility kɔn diaal ɣöö nɛ ɛn dee kɔn Nuäri dee kɔn kɛ gaŋ. But not this way. Mɛ lat kɛ bärä nan kɔrä. Cuanɛ jɛ läth wi̱i̱dan i̱ duŋ kä ɣöö cɔl kɛn kɔn refugee kɛ ɣöö bikɛ mun Gambɛl naŋ cɛ bi tuɔɔk. Amäni kɛn ŋäc kɛn amäni yɛn Nuäri bɛ ŋäc yɛn a ɣöö mun Gambɛl ci kɔn bi ba̱ny bär, it's not gonna happen. Bi kɛn päli jɛ. Puɔ̱ny dɔ̱diɛn nɛy ti kɔn ti la kua̱r tin te wi̱c tin lät kä kumɛ kä Gambɛla kɛn gaat Nuäri tin te rɛy wec. The same mäni gaat bär tin te kɛn wi̱i̱ table kɛɛl tin lät kɛn kɛɛl. Ala political game lat kɛ bär jɛn ca kɔn joc thin kɔn Nuäri. Kɛ kɛn diaal tekɛ mäni nhial thɔŋ mi. Kɛ kɛn tekɛ piny federal ɔ. Any region te piny Abiy. Kɛn tekɛ na nhial thɔŋ mi. So ɛn raan tekɛ kɛ luaŋ kɛ wä dee kɛ ruac. Riɛk in lat kɛ bär kä Gambɛla ɛŋu ci kɛn report ni thopä. Mi go̱ny kɛn kä cuɔth nɛ kɔn kɛ piny kä go̱ny nɛ ti nhial. Ɛ jɛn dee nɛ mi guɛy dee tekɛ solution. But ci wä ku yɛl rual gaŋ yɛn tëkdun ŋuk ŋu ca na nä kä bia yɛn dun wä nɛ wä gir bia rɛ jiɛc kä nɛy ti kɔn ti kula kua̱rkun ti kula gaatkun cikɛ thukiɛn diɛl thin. Ikɛ wä tekɛ gaatkiɛn rɔm kɛn wi̱c cɛ kɔn yuth mëë thaar wä dɛ mɔ. Ikä go̱o̱r raan gua̱a̱th kä ɣöö bɛ mi̱th di. Ɛ ci raan thuɔ̱k ɛ cɛ bi yik lat kä ɣöö mɛ lat kɛ mɛ. Ɛ nɛy ti kɔn ti la maraari tin la bär tin te kɛɛl kɛ lät kɛɛl kɛ kɛ. Kä kukɛ nɛɛkiɛn support. Kä ci kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ bi lat. Ɛ ca bi lat political in game lät bär ɛmɛ. Wen a gɔŋ nɛn ɛ wɛr. Ŋot bi nɛy ti bia wi̱n ni kɛn ni ciaŋ kɛ ɣöö gaat kɔn tin te nhiamdan. Cikɛ fail. Ci kɛn kɔn luäk kɛ ruac kɛ ɣöö ti diaal ti lat kɛn kɛ go̱o̱nyä. It's not about ɣöö ba ko̱r kap. Ɛ nyɔk thilɛ ram mi biɛ lar kä kɛ ɣöö nɛnɛ ɛ kap ɛ ko̱r. Cia bi liŋ kä cuanɛ jɛ li̱i̱ bä. Thilɛ ram mi la raan kumä te nhiam kumä mi biɛ lar ɛ cä ko̱r ŋuɔ kap ɛ ko̱r. Cuanɛ jɛ li̱i̱ bä nɔmɔ cɛ bi tuɔɔk. But ŋi̱ny jɛ ji̱n ɣöö ŋu mi di la̱t kä ɣöö di rɔ gaŋ kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p in jäl kɛ kɛ amäni ɛn kɔn bi ci kɔn kui̱c. Dee kɔn ci ja̱l kɛ jɛ. Puɔ̱nydä mi dee diɛn. Wëë kä gal luaar ruɔ̱n puɔ̱nydä. Ala gal luaar ruɔ̱n ŋäc na rɔ. Ala ɣän a ta̱a̱ kɛ ŋäc system ŋa̱cä min tuɔɔk thi̱n bä ruac la ram mi ŋa̱cä min lär rɔɔdɛ. Cäŋ thilɛ kɔm kä Gambɛlɛ. Ta̱a̱ kɛ ŋäc cän kɛ mɔ ti̱i̱ kɛ ŋäc ji̱ ram dɔ̱diɛn mi thil kɔm bä kä Gambɛlɛ ŋäc mi lär rɔ. Kä kɔn diaal te kɔn kɛ nɛy ti te kä system ti lät. Mɛn ɛn ta̱a̱ kɛ raan ji̱ ram dɔ̱diɛn te gua̱n ti ti̱i̱ kɛ raan. Mi la̱t kɛ gaat kɔn nɛn kɔn kɔn diaal. Ala mɛ lät bärɛ mɛ. Ŋa̱cɛ di lar di telephone a kam nhial di yɔt kä da kɔn lat kä diɛ wee cɛ rɛ mi ci kɔn kɔn lat before kɛn ben kuäär ci kɔn kɔn lat. But go̱o̱r rɔ ba lat this way kɛ bi liŋ kä ba liŋ nuɔr ti ŋɔ kiɛn. Cɛ bi lat ti lɛ kɔn ka lat behind closed door kɛ telephone. Bi nuɔr jɛ ŋa̱cɛ wee nyɛ ko̱ri ŋu cɛ lar ga luaak. Ni mi tuuk ben kuäär. Aŋot pay ken ni bɛ rɛc ŋi̱ci jɛ mi ci kɔn lat. Wuni mɛ political game. Mi wä yɛn a play a gɔaa cia bi dini wä bi kuäär ba wee kɛn ciaŋ. Dee kɔn wee go̱r mi dee luny jɛ kä kɔn. Cia kulɛ wä yari jɛ la wä yɛn gat ti dial ci kuk kulɛ bɛ rɛc ko yɛn ci ni kui̱c. Mi dee na raar ci riwdan canɛ struggle kɛl. Lo̱k kɔn system mi te rɛc kɛ nhiam kɔn i̱ te lo̱k yɛn i̱. Ɛ te mi ci riwdun cɛ bɛ rɛc ci raan wun ɛ cua nyuur guic ni waŋdɛ ɛ tha̱a̱ŋ kun ɛ te ni puɔ̱ny telephone ni thil jɛn kɛ dɔ̱ŋ dee raan ruac kɛ raan, especially ci ŋuɛn ti ci cuuc ti ci rɔ sacrifice. Puɔ̱ny kɛ bɛlɛ kä puɔ̱ny kɛ bɛlɛ kä cia wä piny ni jɛ kɛ. Ken yɛn kɛ muɔc kɛ gua̱a̱th kä cikɛ rɔ̱diɛn thöp. I̱ kɛ wee ɛ rac nuɔ̱ri ɛ a lat kɛ kɛn. Ni puɔ̱ny contract kä ci riwdun wä thɔl jɛ dee raan kam contract. Cɛn a go̱r bä ciötkun kɛ ban ŋa̱c yɛ. Wan ban wa yɛn gaat ti ti ŋa̱cä ti ci wä wi̱i̱ kɔamɛ ta̱a̱ pa̱ny. Tha̱a̱ŋ kun cä ruac kɛ kɛn dhɔl ti ci rɔ̱diɛn sacrifice. Puɔ̱ny kapɛ lɛ kä cia ci yɛn thɔl jɛ. Dee raan muɔc kɛ gua̱a̱th thi̱n. Kä ci kɛn ɛ nyuɔth ɛ ɣöö nɛ wec dee ŋuɛ̈ni jɛ gaŋ a puc. Nyin tɛmɛ lät nɛ mɛ lät rɔɔdɛ bit kɛnɛ. Ji̱n, I mean, ji̱n thɔl kɛn jɛ ɣöö dee kɛn wec dee kɛn a gaŋ. Kɛ cikɛ lät bä. But ko cia fail politically. Cia kɛ bi wä luäk kɛ jɔw thɔŋ mi. Pek ni wä ca ram kɛl bath kɛn itini ba gaat nuɔ̱ri bä rol wa kɛ yɛn. I̱ yɔ ci nuɔ̱r bath thilɛ ram mi bikɛ guir. That tell you that wä ni iti min lät rɔɔdɛ min lät kɛnɛ mat kɛnɛ kɛ nɛɛkiɛn kɛɛl kä table. Wä wiaa latdɛ jɛ bakɛ yɛ ban gaŋ guamɛ a kam ci yɛn the same thing cia lät ɔ. Ci kulɛ tuɔl cia kulɛ da̱a̱k ni rɔɔdun yɛn kä rɔɔdun ɛn ni raan cia wi̱i̱ däk piny ɛn ta̱a̱ pa̱ny ala ɛn ni raan wee rɔɔdɛ go̱r gua̱a̱th nhiam. Alamitu. Mi kuac thiec ɛn ta̱a̱ pa̱ny ɛ ci mär duɔl kɛ nɛɛku cabinet ni nuɔ̱ɔ̱ri tin te yɛn kɛɛl. Cia mär nyuur kɛɛl cia thukun mär thiec ɛ ɣöö riɛk ɛ ci tuɔɔk ɛ banɛ lɛl i̱di. Politically cia mɛ ruac. I am 100% sure ni mëë tuuk la̱t ken yɛ lɛl. Cia da̱a̱k ni rɔɔdun. Cɛ tɛn nɛɛkun te kä cɛ tekɛ nɛ Alamitu, which is kä kɛn yɛ nuɔ̱ɔ̱ri kä rɔɔdun. Raan as a ɣöö ji̱n politician i̱ ci nhɔk bi ji̱n a kuäär lätdɛ ni naakä. But ci nuɔ̱ɔ̱ri jɛ ŋäc ɛn kuäär. Ɣöö cuŋ nhiam nath lätdɛ ni naakä. Yes, cia lä ni Nuɔ̱ri kä rɔ̱diɛn kä. Yɛn kua̱r tɛ̈ Gambɛla. But bär ŋulɛ kɛn a nyuɔth ɣöö lät kɛn bäri kä. Kä ci gaat Nuɔ̱ri ci kɛn nyuɔth ɣöö yes, dee kɛn gaat Nuɔ̱ri dee kɛn ŋäl lät kä bä. Ŋu kɛn yɛn mɛn nyuur ɔ bia thuk kun thiec. You just came pa even tonight. Kä Addis. Ŋa ci cɔl ɔ? Cia nyuur, cia ruac ala Nuɔ̱ri. Kɔn nɛy ti lɛ kɛn ruac ala bär. Ji̱n ci ben ruac kɛ gaatkun kiɛ nɛy ti kɔn ti lät yɛn kɛɛl as gaat Nuɔ̱ri. Ɣöö dee yɔr kulɛ thiec. Ŋu dee lɛl ɔ politically? Ɛ nyɔk ti kɛ luaŋ kä ɣöö ni Doctor Abiy dee riɛ gua̱r warɛga dee report dee riɛ thom mi lɛ rɔɔdɛ. Ciek ɛmɛ thilɛ mi bɛ luaŋ ala bär ŋäc kɔn ɛ ta̱a̱diɛn ɛ jɛn ɛ kɛl ɔ. Run ti jɛ naŋ 26. Kiɛ maybe less. Run 6 kärɔɔdiɛn kɛn ci Nuäär ruec kɛ kɛ tɔ̱ni. Ta̱a̱ mëë ruec kɛ Gatluak Tut. Ɛ jɛn gua̱a̱mɔ ci kɔn change mi tɔt canɛ jɛ nɛn thi̱n in term of development amäni security ci kɔn change mi tɔt ci kɔn ɛ nɛn thi̱n. Until today, building tëë ca tok kɛ län kiɛ tëë ci Gatluak Tut kɛ tok kɛ län kɛ kɛn. Thal kɛ ni ɣöö dee kɛ cuɔp dee kɛ thuk. 30 years thilɛ mi ci bär a la̱t. Bär dee kɛn Gambɛla ruac a la thuɔ̱k. Nɛmɔ cu yɛn kulɛ thɔl ɣöö dee yɛn argue. Kä ɣöö kɛn i̱ ti ci kɛn Gambɛla bi lua̱ŋ kɛ naŋ nhiam. Ɛ jɛn the region ci duɔth jɔk ɛ te kä Ethiopia kɛɛliw. Cɛ jiääk security dee jiääk kä thilɛ development mi a thi̱n. Kä wec mi tekɛ resource ti ŋuan. Da̱a̱p a thi̱n ci kɛn ka̱m ni jɛ buny. Yes, te buny tekɛ agenda mi dɔ̱diɛn. But Gambɛla tëëkɛ resource ti derɛ rɔɔdɛ govern kä ruaadɛ in term of resource. Thilɛ budget dee kɛn a go̱r kä federal. Ti kɛ luaŋ di warɛga gɔ̱r. Ŋu ci naar gɔny kɛ jɛ? Gɔny kɛn kɔn ciaŋ. How come you cannot do the same? Mi ci luaŋ kɛ lat kɛ thok bunyni, di lat kɛ thok li̱thni, di lat kɛ thok nuäri. Deri message deri thok, deri report deri thok. Mi lat kɛ a bär ciek mɛ cɛ kɔn bi luäk because ca threat a nɛɛkiɛn ko ɔ bär ni ciaŋ cɛ ja go̱rɛ bɛ gua̱c kä ruaadɛ. Ni ta̱a̱ mëë bekɛ jɛ kuäärä one week later. Ɛn ca näk nuɔ̱ɔ̱ri ca tok. Mi tëëkɛ mi luäŋ ɛ lil ɛn cɛ la̱t by now. Kɛn ɛ luäŋ. Cieŋ ɛ ci raan security ram ɛ ci ben kä Addis mëë cikɛ ben duɔl. Ɛn ci kɔn ɛn ɣöö ca tekɛ threat kä ɣöö security dee tɛmɛ dee a la̱t thi̱n. Ji̱ kumɛ tëë ci wä kiɛ dee ni kumɛ tëë ci wä tëë kɛn wa bär käp ca kɛ wä lɛl di̱n ni last week. Ɛn ca kɛ wä ŋuɔ ko̱r. Cu ŋuɔ̱t thilɛ mi ca lɛl. Though it is clear that ɛn ɣöö bär pa̱nykiɛn nɛy ti na̱k kɛ na raar kɛnɛ nɛy ti te rɛy rɛ̈ɛ̈k tin nyuur yɛn kä table kɛɛl. Jäl kɛn kɛ thok kɛl lät kɛn yɛn kɛɛl ɔ. Luaŋdun ɣöö pa̱nykun dee yɛn thuɔ̱k dee yɛn a lat dee yɛn nɛy ti dee yɛn kɛ gɔny nhiam jac in te nhiamdun ram mi la kuäärun nhiamdun dee yɛn kɛ la thuɔ̱k ɣöö nɛmɛ mi lat kɛ nɛy ti jɛnɛn jɛnɛn jɛnɛn. Ci man di̱t cɛ ben wä kɔɔriɛn ci kɛn la ni the same thing kɛ ɣöö kɛn nɛykiɛn mi kɛn nhɔk mi lät bärɛ dee kɛn cu puɔ̱nydɛ. Ŋäc bärɛ nɔmɔ. Lot ɣöö cɛ agree kɛ nɛɛkiɛn. Bɛ la̱t ni mi naan nhɔk bär amäni amararikiɛn diaal bikɛ la̱t ni mi nhɔk kɛn cu la̱t wun kula ŋu yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Any raan mi la cabinet kä yɛ tëëkɛ minister mi rom kɛ nhial. Ŋu yɛn a gui̱i̱r ɔ kä politic jɛn ta̱a̱ kä la gui̱i̱r na ŋu ci yɛn a gui̱i̱r kɛ jɛ. Kɛ guäär ɛ luäŋ yɛn ɛ ɣöö ɛ bä wä nhiam alɛ mi thu wa gua̱a̱th go̱r. Bä gua̱a̱th jek, bä kuäär jek, bä kɔm jek, jɛn ɛn gui̱i̱r yɛn ɛ. But ɛn ɣöö dee thuɔ̱k dee gui̱i̱r, dee insecurity Gambɛl, dee jakä ja̱ bä cuɔ̱ŋ ti, dee ji̱ dueeri, dee kä hold accountable, dee ram ala kuäär dee nyuɔ̱th kɛ ɣöö Gambɛl ɛ ca bi mɛ ruac ɛ bär thilɛ peace bi ben thi̱n as long as ruenyni bär. Mi cia lat ɔ. Ɛn please. Mi cɛ ji̱ dhal, a dhal go̱o̱nyi, a dhal a ji̱ wä bin bär bikɛ gɔny kiɛ dhal a ji̱ wä bin nuäri bikɛ luäk kɛ ruac. Ko I know that ɔ ciɛ dee lar nuäri bia kap a ko̱r, no. But ɛn ɣöö i̱ bi ruac bia nyuur nhiam ram ala kuäärun bi report bi thom in ŋäc ji̱ ɣöö this is what is happening. Dee resign with your dignity. Then bi Nuääri bi kɛn di luɔth. But wi̱i̱ bɛ raar in a way that bɛ jɔɔc wen ni ci lat ci thɔl. Ci ma jɔɔc man te am pa̱ny wä lat ci thɔl. Kä I know. I highly doubt it wä bi ruɔn bi yɛn a naŋ ki election mɛ bia cuɔp. Ko ruɔn i̱ ca kam yɛ. Dee yɛn a thuk thilɛ mi cia lat thin. I highly doubt it wä kuäär Gambɛl bi continue. Ala Nuääri tin kɔ̱kiɛn ti nak kɛ bär. Ji̱ wec diaal. Kuäär a te Gatluak Ruɔn thin kɛnɛ Alɛmithu. Cɛ bi continue for long. And it is clear, Georgia. Ɛ nyɔk. Duŋ mi lɛl gaat Nuääri ruac a lat ɛmɛ. I know ŋäc kɛn amäni kɛn ni kɔn tekä system rɛc mi. Yes. Ciɛ lat ni jɛ rɛ jɔm. Cɛ la raan one on one. Mi lät kɛnɛ kuäär bi kä kɔn thilɛ mi bi ɛ ŋak. Kä mi wee wä ben kä Nuääri ɛn kuäär Gambɛla, jɛn bi Gambɛla banɛ nɛn ala wä bɛ tekɛ mal. Cuanɛ la ni wä banɛ ko̱r ka banɛ wä yieth kɛ bär tɛɛrɛ ni go̱rɛ ni wä kuäär puɔ̱nɛ bɛ luny kä Nuääri di luny dɛ kä Nuääri ɛ jɛn bi Gambɛla bɛ tekɛ mal. Ci mal ɛ cɛ bi ben ni kä wä i̱ yieth kɔn kɛ bär kä wä thilɛ mi tɛɛr kɔn kɛ kɛ. Nɛmɛ ɛ politic. Mi lät bärɛ mɛ go̱r kɛn wä bi kɛn kuäär bɛ tekɛ kɛ for life. Ci mɛ tekɛ kɛ 30 years. Kä thilɛ mi ca lat. Go̱rɛ ni ɣöö kuäär a bä kä Nuääri. Wan mi cɛ ben kä kɔn cɛ thuɔ̱k. Banɛ peace banɛ jɛ maintain. Bi Gambɛla bɛ tekɛ mal bi development bɛ lät. Ɛn jɛ ni di lar ni mɔ. Ci ɣöö kuacä ni ɣöö di ŋu lat ni wen. But ɣöö ruac mi ciaŋ cɛ na dɛ mi thaar jɛ ni di thin thin na ruac ni ciaŋ ni ciaŋ. This year, action mi di̱i̱t. Ci lät tëë ca lat ca na disappointed ca ŋu lɛl cikɛ wä. Ɛmɛn cikɛ tɛpɛ na ni ruac bä. Duundɛ mi di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ala politician ni gaat kɔn Nuääri kɔn tin te rɛy system ɔ kɛn ni kɔn bi kɔn kɛ hold accountable. Kä go̱ny. Duŋ mi ɛ lɔcdɛ ta̱a̱ pa̱ny dee ko̱rä dee tëëri jɛ kɛ ciɛ nɛ tëëri jɛ bär dee kɔn tëëri jɛ kɛ kɛ nhiam. Dee kulɛ wä ben kä bär ko̱r riɛk ja̱rɛ idan. Nyuan kɔn cuäär kɔn tin te nhiamdan. Tin thilɛ mi luäk kɛn kɔn. Jɛn kɔn riɛk dan thin. Mi ŋa̱c ji̱ yɔ personally cien kuɛn ji̱, but this is true. Mi nhɔk jɛ bi wec bi lät kä ci dee wä guic ni wec gaat kä ŋu kɛ nhiam mi thokdu kä ci nhɔk bi wec bi lät kä. Mi lät wec kä. Ci dee guic ni wec bi lät ni rɔɔdu kä wal nɛɛku nak kä Nuäär mi wa kä thuk ŋa bi lɔ ruacɔ. Tëëkɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn cɔl run ŋuan yɛn Nuääri, but kɛ ɣöö thilɛ yɛ plan, thilɛ yɛ strategy. Cɛ kɛ strategy ca lat bärɛ. Kua kɔn confuse, tekɛ duŋ muɔ̱ɔ̱n, tekɛ duŋ refugee, which is nonsense. Mi thilɛ kɔn strategy mi käm kɔn raar duɔ̱p nan banɛ deal kɛ nɛy ti̱ni kɛ jɛ politically. Gambɛla ci kɔn bi gɛr. Cäŋ ni wä dee kɔn päl. Ko bi bär bi kɛn ko̱ri kɛn bi kɛn kɛ bɛn tɛr jɔran ba bɛn nakä ni kɔn. Wa look ni ɛn kuäär yɛn ɛmɔ. Ciek ɛmɔ look ni from day one. Na dee yɛn a ruac di. Ci wuni ku ruec, ci ala ruec ma män kun the same thing, thilɛ mi gɛɛ rɔɔdɛ. Then bi duun wiaa riŋ itekɛ wiaa gaŋ run wec yɛn a luäk kɛ ko̱r ca kap, ko̱r ca kap, thilɛ ko̱r mi kap kɛ. Take it from me, thilɛ ko̱r ba kap mi ji̱n amɛ raar mi tekɛ kuäär mi gaŋ i̱ tekɛ wä dɔŋ i̱ bi Nuäär ko̱r kap ba kuäär ba yar, thilɛ ko̱r mi kap kɛ. But bia result mi jiäk bia kɛ nɛn differently. Ala ko̱r ɛmɛ ba luɔc kä politic ɛn ci Nuäär jɛ kulɛ kɔn bäl wen. Mi guic ji̱n ɣöö nɛ bi te kuäärä wal nakä ka Nuääri puɔ̱ny wi̱i̱ kɔamɛ ti thi̱n ɔ. Ci bi te thi̱n. Bi bä raar thi̱n. Bi ŋuɔ̱t bi te ni tupä kɛ na kɛɛl köö la tuɔɔk Gambɛla ni ciaŋ. La yɛ lath kɛ wi̱i̱ kɔam bi ja̱l bi te nhial ciɛ dɔ̱ŋ tëëk mi tuɔɔk ji̱ run ca yɛ wä yuɔr piny bi loc rɛy tupä kɛ na kɛɛl. Yɛn a wi̱i̱ a pär wi̱c. Ci run yɛn gat tëë ci wä kuäärä. Run cia dhɔɔl tëë ci lät ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛ kɛɛl cia kɛ pär wi̱c. Tha̱a̱ŋkun ca kɛ thɔl yɛ mɛ yio̱w ɛn gua̱a̱mɛ kua yɛ support. Kä cia kɛ pär wi̱c. Shame. Poc mi di̱i̱t. Cäŋ kua lar jɛ mi ci nuɔ̱ɔ̱ri ci ku thuɔ̱k gaat ku ti kulɛ mi̱eth kä ruaadu tɔ̱ni. Tɛkɛ lua̱ŋ ŋa̱a̱ni mi thilɛ nuɔ̱ɔ̱ri kiɛn jäl kɛn kɛɛl. Mi thilɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri kiɛn jäl kɛn kɛɛl. Dee ka ŋa̱a̱ni kɛn kä ruaadiɛn. Kiɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn diaal di kɛ lɔ nyɔk dap kä ruaadu kɛn ciek du ji̱ ram la kuäärä. Ci ji̱n ji̱n gal luaar ruɔ̱n mi kuakä näk kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn diaal yɛn amän ku da̱ŋ diɔ̱k kiɛ ŋuan. Dee yi kɛ, dee yɛn a lɔ dap kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn bɛl diaal. Bɛ lɔ te nuɔ̱ɔ̱ri bia lɔ ruac. Kä thil ko̱r mi go̱o̱rkɛ tɛɛrkɛ. Ram mi thil yi luaŋ accept de ɣöö thil ji̱ luaŋ politically, you are weak. And then deri bä raar. Ko leadership ma mac kɔn i̱ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ni ciaŋ. Kuäär ɛ mi la Kuoth a ka̱m raan ɛ muc kä Kuoth. Mi ken Kuoth a ka̱m i̱ la ɣöö i̱ ɛ mucdu mi dee ina luäk kɛ jɛ. Please cua raar wiaa thi̱n. Kä mi ci wä thi̱n kɛ wee mi dɔ̱ŋ ken yɛ car dee ji̱n a kuäär kä ŋi̱i̱c ɛ ciɛ dee luäŋ. Ber piny. Ka̱n thi̱n kɛn wäthin di ko̱r ŋok kä ji̱n kuäär lät na kä di ko̱r ŋok at the same time kä di ri kac lar kä di yɛ lar bä a duɔth ɛn kuäärun. Mi piɛn ji̱ la̱t mi la piɛn ŋi na la̱t a puc ŋu thil ram mi ciek kumɛ lar ɣän ca piɛn la̱t tin go̱o̱r da̱t kɛ tin kɛ tin kä ca kɛ piɛn, especially ciek kɛ development thilɛ pi̱w. Thilɛ cari ti jäl kɛ na. Ikä wa̱a̱ te na wi̱i̱ kɔa. Näk na nhɔk ku te ɛ insecurity a ku te. Gɛ mɛl ɛ li̱w na kɛ rɛw thi̱n. Kä thilɛ car ti jäl kɛ na rɛy rɛ̈ɛ̈k. And then yet you move around calling yourself yɛ ji̱n kuäär. Kɛ wi̱c mi developed country, wi̱c mi ci cop mi cɔal i̱ Ethiopia. Look at ci nyin ca la̱t kä Addis Ababa. Doctor Abiy mëë lät a lät kɛ corridor lɛ math na duŋ mi liŋ ni ɣöö i̱ ci rom ni cikɛ amara ni näk kiɛ so and so. Ci lat nan cɛ dee wä. Bɛ nɛy tɔ̱ jiɛn bikɛ nɛy ti wä näk kɛn amɛr gulikɛ. La wän yɛn mi continue wee piny mi jɛn kɛ. Ani cikɛ cuɔ̱ŋ ata. The same is true mani yɛn nuɔ̱ɔ̱ri bä. Ŋu ca bär kä mɛn go̱o̱r kɛn ɔ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p in lɛl kɛn kɛ jɛ. So two way. Ti dee kɔn resolve kɛ jɛ. Politician kɔn a kä la̱t yɛn ŋäc, a kä ro̱o̱l yɛn ŋäc. A kä bär nyuuth wä mi lät yɛn ɛmɛ jiɛkɛ politically. Yɛn ŋuɛ̈ni nuääri mi la̱t kɛ bär tin ca moc kɛ yio̱w gua̱a̱mɛ. Ɛ nɛy ti kɔn ci rɔ mat wi̱c in gua̱a̱m ti moc kɛ kɛ yio̱w. Dup tin jäl kɛ kɛ ɛmɛni yɛn mi dee yɛn ja̱l kɛ kɛ. Ɛ nyɔk yɛn ji̱ diaspora tin te wi̱c in gua̱a̱mɛ kä diaspora, including myself. Wut in cɔal i̱ wä jiök ilɔ. Thɔɔl kɔn i̱ wä dee kɔn kɔn kä thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Mi canɛ rɔ mat ɛ te thia̱k ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö run dee rɔ wä jek te dee ice. Mi kɔn lar kɔn duni kɛ ɣöö tin distraction cɛ rat rɛ kɛn bɛl jɔɔcɛ. But kɛ ɣöö thil kɔn lua̱ŋ kɛ ɣöö banɛ rɔɔdan mat wi̱ci cieen lar ɣöö banɛ jɛ la̱t. But I know that ɣöö jɛ la riɛkdan ɣöö lua̱ŋ kɔn rɔ kɛ mat. A banɛ gar ɛmɔ banɛ jɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t wi̱c in gua̱a̱mɛ. Dee te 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 ice. Cɛn bi ku lar ɣöö banɛ jɛ la̱t kɛ ɣöö ci kɔn bi lɛn. Cäŋ canɛ ku lar ɣöö banɛ la̱t a lot of time ɛ ɣöö banɛ duɔl a lät jɛn gua̱a̱n te riɛkdan thi̱n. Nɔ kɔn ruac ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ wut kɔn kɛ ruac nyin kɔn kɛ ruac day and night 24/7 kä Clubhouse. But nothing mi ca mi la kuäŋ kɛ gua̱a̱dɛ. Except tëë ca la̱t ni thaar. Kä cikɛ la̱t yɛn bä yɛn ni tin la̱t nin kɛ ruac ni ciaŋ. Ŋuɔ̱t kɛ kɛ gɔlä. But our politician ni gaat kɔn tin ruec kä Gambɛlɛ kɛ kɛ na̱k kɛ nuɔ̱ɔ̱ri tɔ̱ni. Cikɛ bar. Kun ɛmɛ mi thiak thiak ɛlɔ̱ŋ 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 mi dee thuk wi̱i̱ table ikɛ warɛgani kɛ cär kɛ ruac kɛ gua̱r dee thuk kɛ kɛ. Wa ci na gua̱r kä thilɛ mi lua̱k kɛ na. Ku yɛn ka list kɛn gua̱r kun PhD ni ŋu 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 kä thilɛ mi lua̱k jɛn na. Ku gua̱r la ŋu mi cia na lua̱k kɛ cär. Kuaŋ kɛ politik ni diaal in raan go̱o̱rɛ kuäär i̱ yɔw na ruac la wä gui̱ni yɛn. Mi kir beth gua̱th duɔl in ëë ka nɛn kä social media thilɛ mi ci raan mi lar. Nyin tut puk in te kä Addis Ababa. Ci kɔm thia̱k mi tëë thi̱n. Ŋa ciɛ mëë liŋ ɔ ruac ɛmɔ kä mi kir beth gua̱th duɔli kä Addis go̱o̱la ka nyuɔth kɛ kɔn. Nuɔ̱ɔ̱ri diɛ la ruac ɔ. Bɛ ku lat, bɛ ku articulate. Ba liŋ ba lɔc na gua kɛ thok bunyni. Kä ŋu ci lat kɛ thok Nuäärä cäŋ kui̱ thok bunyni kä ba loc. Ŋäc ci lar ŋuɔ̱t niɛn kä Ethiopia ci lar mi ci ruac kɛ thok bunyni ci dee ruac kä ŋa̱ni kä parliament. A yɛn cuarɛ gaat Nuäärä näk mi ci a thɔl ɛn politic. Bi raar thi̱n palä jɛ. Especially, strictly, especially ci Eugene Gatluak, please. Do your people a favor. Alɛ mi thu jakä Nuääri kä ja nakä ni nhiamdu. Jäl yɛn kɛɛl. A kɛn ri̱n rɔɔdiɛn bi kɛn bär kiɛn ba na ɣän kä thil ram mi guɔ̱ɔ̱r kä thil ram mi kap ɣän ba nööŋ. Thil ram thiec kɛ ca ku nööŋ run ba lony. Na di yɛn di. Anyway. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn ri kɔn ci ben share it. Riɛkdan. Tɛk ni kuanɛ accountability kuanɛ jɛ naŋ. Please. Yɛn gaat kɔn ti lät kä Gambɛla la thuɔk, la thuɔk, la thuɔk. I'll say this over and over again. Please. Ko̱r ɛmɛ bi ɛ tɛr yɛn kɛ yɛn bi bär nyuɔth ɣöö mi lät kɛn ɛmɔ jiäkä. Ca bi thuk kɛ ko̱r. But politically dee thuk ɛ piece of cake. Kä bi ɛ thuk yɛn. A ruacä. Mɛ niɛn jaŋ nan ci rɔ bä kak nhiamdu niɛn Gatluak ɛ symbol i̱ jɛn. Kuäär rɛwdɛ jɛn dhol wä jaŋ mɛ nan. Ko jɛ ram ruan wecɛ te kɛn a lɛ mi thu Gatluak ci jɛn. Nan mi ca ji̱ ka̱m power kä kui̱ci the capacity power do mi ti thin kä kui̱ci mi bi la̱t kɛ jɛ. Why stay there? Gatluak ci kuäär, well, let's not expect anything from him.